Úrslutum á Ólympíuleikunum mér sýnist að hún sé byrjuð. Og sjáum við þessa byrjun hjá henni. Þessar hringæfingar eru mjög erfiðar og öllu líkindum munum gefa henni bónusa hér á eftir hjá dómurunum. Þannig að þarna gerir hún nokkra flugæfingar upp og niður. Hringæfingu, sólóhring og beint í frammeljastökk og greip mjög vel. Frábærar hans stöður, alveg skólabókadæmi, hvernig á að gera þetta. Og tvöfalt heljastökk með skrúu. Ágætis lending hjá Spirit of Nova í dag. Þetta er óbúslega áreynslulaust allt saman hjá henni. Já, rosalega létt og falleg lína og sjáðu hvað æfingarnar eru vel tegðar hjá henni. Það skiptir mála tvíslunni að æfingarnar séu gerðar í mikilli vitt í sveiflum og hringjum.